Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейри пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавӗ умӗн социологсем ыйтӑм ирттернӗ. Левада-центр хӑйӗн сайтӗнче утӑ уйӑхӗн 22-мӗш-25-мӗшӗнчи кӑтартусемпе паллаштарать. Енчен ҫак кунсенче сасӑлав иртнӗ пулсан суйлавҫӑсем ҫакӑн пек йышӑну тунӑ пулӗччӗҫ. Ыйтӑма хутшӑнакансенчен 46 проценчӗ суйлава хутшӑнассине пӗлтернӗ. 57 проценчӗ «Единая Россия» партишӗн сасӑлама хатӗр. КПРФ тата ЛДПР партисемшӗн суйлавҫӑсен вунпилӗкшер проценчӗ сасӑлӗччӗ. «Справедливая Россия» парти вара 5% таран сасӑ пухма пултарать. Парламента кӗмен «Парнас», «Яблоко коммунисты России» тата ытти парти 2% та пуҫтарайман. Ҫавӑнпа та вӗсем Патшалӑх Думине лекеймӗҫ. Мӗншӗн тесен парламента суйланма партисен 5 процентран кая мар сасӑ пухмалла.